Iti Barangay San Lorenzo, iti iliti Bangui, Ilocos Norte, apag kapitanan ni ABC Federated President Honorable Elmer Failogna. Ket aktibo da amang isay siyangkat iti clean up drive nraytoy ket mapanda agdaldalus kariti igid iti baybay ken iti karayan masakupan iti barangay da gagayen ken kaabsat. Adaytoy ket agbinulan nga isay siyangkat da ken daytoy ti maysa karagiti programa ti nasao a barangay iti mangipagpakita iti panang suportada ti maysa karagiti programa ni Governor Matthew Marcos Manotok anarimat nga aglawlaw. Iti karita gundaway gagayon karabsat ket intay buyaen na detoy nakpanakiyas sarsarita ken ni ABC Federated President Honorable Elmer Failogna ken ditoy nga intayo pay inammo dagiti na duma-duma a programa ken aktibidad iti uneg ti barangay da. Sang kamay sa dagiti bumarangay iti San Lorenzo, Bangui, Ilocos Norte, babaen iti panangidadaulo ni ABC Federated President Elmer Failogna, timang daldalus iti aglawlaw ti barangay da, pakairamanan iti igid ti masakupan da abaybay ken karayan, nukasta amadanunan ti maudi as Sabado iti kadabulan. Tinasao a barangay ket nangipasada ti ordinansa Anapol 1 ti Barangay Ordinance establishing an integrated clean-up drive for a healthy and sanitized community. Adaytoy ket babaen paylaeng iti inda panay patpatungpal ken suporta ti Republic Act 9003 wenno ti makungkuna nga Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Iti Barangay San Lorenzo, kadwak iti konseho iti barangay ket nang establisher kami iti may nga barangay ordinance. So detoy isaysayang katmi iti binulan-bulan iti coastal cleanup ken iti river. So once a month detoy, every last Saturday of the month nga isaysayang katmi iti panagdaldalos iti aglawlaw nang nangrona iti coastal ken iti river. So ammo tayo nga every time ado di iti kakalat-kalat nga plastic mabalin nga makita iti coastal ken iti river. So nga detoy kadwami di iti apo nga kabarangayan tayo iti Barangay San Lorenzo, di iti amin nga agserserbi iti barangay officials ken amin nga may saman nga head of the family nga mabalin nga umay makipagdalos ka dito yung gakat iti barangay. Naiget iti inda panangisaysayang ka ti clean up drive tangamin ko na ti kapitan ket mamulta dagiti pagtaengan nga awan iti representative na ama pantumulong nukasta amadanunan tinasao a panagdalus. When adangarod kita dani kwang multada no handang umay gaten dariso nga amoyo makita iti panagkaykay sa iti Barangay San Lorenzo maipanggap ka dito clean up drive isungarod nga in-establish me dito nga ordinansa tapno at guide me wano basis me kada di pa nang implementar dito pa nagdaldalos mi iti aglawlaw. Dito ipay nga amin nga business establishments iti Barangay San Lorenzo ket maobligar nga adda iti bukod da atras bin tapno di kasta ket mai-segregate dagiti basura da iti inaldaw. Dito ada pa na-establish tayo nga amin nga business establishment iti Barangay San Lorenzo ket nasken nga the trash bin da the segregation nga basuraan da tapno makala da iti barangay permit da nga agnegosyo iti poblasyon ano. So digiti mesa nga pakakitaan nga diti panang implementar tayo diti RA 9003 ket talaga nga ipatpatungpal tayo nga nasayat dito pabenmet laeng iti panakikaykay sa tayo iti gobyerno probinsya nga idadaluan tayo Governor Matthew Joseph Marcos Manotok ket digiti gakat na nga narimat nga glawlaw ket talaga nga buo nga nakasuporta nang nangrona iti liga ng mga barangay dito sa probinsya natin ng Ilocos Norte ket haan lang met nga iti Barangay San Lorenzo nga maipatpatungpal digiti pa nagdaldalos iti glawlaw ken digiti clean up drive iti river ken coastal ket actually amin nga barangay ket aramiden mi detoy iso nga rod nga
alakit nakagasgasat tayo ta pangpangro na deti gobernador tayo ket priority project na deti panagdaldalos iti aglalaw isong arod nga DJ proyekto na nga narimat nga aglawlaw. Kalpasan nga adda iti paulog ti Department of Interior and Local Government a road clearing operation ket naigatmet iti panangtrab-trabaho dagiti opisyales ti Barangay San Lorenzo, Bangui, Ilocos Norte. When dati road clearing operation nga implementar tayo ti buong probinsya kunak ta amo tayo at the direktiba from DDILG nga iti barangay, municipal ken provincial ken highway ket kami iti mga implementar halos dati road clearing operation. Kaya at dapat ket di validation na dito into no February 18 iso nga da kami talagang agungunay kami trabaho kami nga mang ipatungpal iti road clearing operation tapno maisubli kadagiti tao diti kalsada nga pagnaan iti apo nga kaprobinsyan. In palagip manen ni ABC Federated President Elmer Failogna, kadwana dagiti iso amin na barangay officials iti probinsya nga Ilocos Norte, iti kanayon kumaapan ng lagip ken panangubra dagiti health protocols a may patpatungpal kadagiti agundaway tapno di gastaket sang sangkamay sa tayo amang kettel ti panagwaras ti COVID-19 virus. When talagang dito talagang ipatpatungpal mi kadwak digiti apo nga liga ng mga barangay digiti ABC President ken digiti apo nga kakapitanes iti probinsya tayo ng Ilocos Norte itamo tayo nga da kami iti frontliners da kami iti first line of defense kaya ito yung mapaspasamak nga pandemya iti sangalubungan na so dito iti mesa kanayong observe tayo digiti health protocols kanay nga ipalpalagip tayo kadigiti ka probinsyahan tayo kadigiti ka barangayan tayo nga dapat kanayin tayo latanga nakamas panagdaldalos ti ima ken deti social distance ti napaka-importante ken nuhaan met nga importante iti mesa nga papanam ita napimpintas no hanggamet lang unay pelang agpasya-pasya ken dijay limit digiti dadto mga social gatherings tapno maiwasan tayo deti COVID-19. Actually, dadapikit na nailatang punpundo para ka dito sumarono nga dito nga tawen iso nga ala kahit pa paano digiti barangay ken digiti apo nga munisipyo ket talaga nga nang establisher damit iti pondo para ka dito COVID-19.